Jamaah di Masjid Nurul Waton Pakansari Cibinong sempat panik saat badai disertai hujan dan angin kencang melanda wilayah tersebut pada Kamis 12 Februari 2026. Suara angin terdengar kuat dari dalam masjid, membuat jamaah menjauh dari pintu dan jendela untuk menghindari bahaya. Aktivitas ibadah sempat terhenti sementara hingga cuaca mereda. Warga sekitar juga diminta waspada terhadap potensi bahaya seperti pohon tumbang dan material yang terbawa angin saat cuaca ekstrim terjadi.